Ер өстендә яшәү барлыкка килгәс, кешеләр ыры-уры булып яшәй башлагандар. Улар бер урындан икенче урынга күсеп йөргәннәр. Шулай йөри торгас, бер ыры кешеләре матур бер урынга килеп сыккандар да таң калгандар. Матурлыктың бындайы ла була икән. Егеттер юлын дәвам итә. Китеп барганда ниндидер бер моңлы тавыш ишетәләр. Ишетәһегезме? Ниндәй тавыш килә? Был бит курай. Димәк, якында курай үсә. Борын заманда бер авылда яшәгән бик явыз хан. Ул үзенең сәсен алдыру өчен азна һайын бер егетте сакырта икән. Килгән егетләрнең берсе лә өйләренә кире әйләнеп кайтмай икән. Хан уларның башын кыркытып торган. Шул авылда әби менән бабай яшәгән. Улар бик ярлы булган. Сират кесе улдарына yetkән. Егет китер көндә әсәһе кара ондан үзенең күкрәк хөтен кушып күмәс бешергән һәм улына биреп ибәргән. Бер заман егет хан һарайына барып иткән. Үткер бысак тоттырган да хан егеткә "Сәсемде ал" дип боерган. Хан тажын халу менән егеттең исе киткән. Явыздың түбәһендә кәзәнәке кебек мөгет һөрәеп тормагынмы? Сәсен алдырып беткәс, хан икенче бүлмәгә сыгып киткән. Егет асыгып киткән. Һәм әсәһе биреп ибәргән күмәсте ашай башлаган. Шул вакыт хан килеп ингәндә, "Нимә ашайһың унда? Миңә лә бир әле, авыз итеп карайым" дигән. Бик тәмле икән. Нимәнән бешерелгән һуң был? Дип һораган. Алабута анынан әсәем үзенең күкрәк хөтенә басып бешерде. Хан аптырап калган. Әсәһенең хөте менән бешерелгәс, мин хәзер был егет менән кан кардәш булам бит. Уның канын куйырга минең хакым юк. Үлтермәһәм, мөгезле булуымды кешегә һөйләп йөрер. Нимә эшләргә һуң? Уйлаган да хан егетте кеше аягы басмаган, күз күрмәгән урынга ибәргән. Егет һәр төрле җимеш-җиләк менән тамак туйдырган. Ата-әсәһен, туып үскән ирәндек буен һагынып моңайган. Бер вакыт ял итеп ятканда, егеттең колагына ниндәйдер
моңлы тавыш ишетелгән. Шул үләнде өҙөп алып эсенә өрөп ҡараһа, баяғы моңлы тавыш тағы ла көслөрәк ишетелгән. Егет быға бик ҡыуанған. Был ҡурай булып сыҡҡан. Ҡурайҙы өрә-өрә, үҙе белгән көйҙәрҙе, яңы көйҙәр ҙә сығарып уйнарға оҫтарып киткән. Бер ваҡыт йөрөй торғас, ул тыуып үҫкән еренә килеп сыҡҡан. Тау итәгенә ултырып, уйнап та ебәргән. Ҡурай тауышын ишетеп, халыҡ йыйылған. Егет башынан үткәндәрҙе уларға һөйләп биргән. Халыҡ хандан үсен алған. Бына шул замандан бирле Ҡурай халыҡтың шатлығын да, ҡайғыһын да әйтеп биреүсе моңло бер музыка ҡоралы булып киткән. Бөгөн ул башҡорт халҡының милли музыка ҡоралы.